capito come mai, pronto? E di Fabio Angioi con il numero 5. Giovanni Cannoni e Davide Peppi, numero 4.